Aha'arõ ñepyrũ jeýma la kóvro hína. Kuehénteko jakovra Kata. Péro chéngo adevepaite jepéma voi kuri almasénpe. Ko'ág̃a ndaikuaái mba'épa ajapóta. Tranquila Kata, jahechami mba'éichapa ikatu ñasẽ jadevehái ha jepy'apy oúva mboikuéra rapykuéri. Ha aguenohérõ lotería mba'e ikatu asẽ chuguikuéra. Nahániri, esesẽramo añetete, nde emaneha va'erã la ne kuénta, ndaha'éi la kuénta nemaneha va'erã. Mboy mba'e piko la edevéa? Ja ndaikuaavéimai, adeve ápe ha pépe. Primero es lo primero. Peteĩ cuaderno-pe ñaanotapaitéta la jadevéa un ládope, ha ótro ládope jaanotapaitéta la oikéva guive la pláta ñande rógape. Ha, ha upéi, la anota haguére gua'u ja odesaparesétama la che devehakuéra piko. Nahániri Kata, péro ko pire vai ome'ẽva ndéve umi ne mboikuéra ikatu ojehasa'imi. Ha upéi nde retomáta decisión de vida, nde pláta ha nde trabajo repykuére. Presupuesto héra upéva. Ha kóa iñimportánte. Tekotevẽ jaclasifica la ñande gastokuéra. Primero, gastos fijos obligatorio. Kóa ha'e ñande ñañekompromete va'ekue. Crédito de moto, electrodoméstico renohẽ va'ekue. Segundo, gastos necesarios. Pe upeva'ỹre ndaikatúiva jaiko, agua, luz, comida. Tercero, gastos por gusto, pe ñandegustáva péro mavavéva nomanomu'ãi la ndajajapóiramo, ejemplo, celular de último modelo. Cuarto, gastos imprevisto, upépe ikatu oike gastos por enfermedad, accidente, pe nañaha'arõiva. Ha quinto, gastos del negocio, péva mbovýpa jagasta la jajapo hag̃ua la ñande torta térã ñane empanada. Péva hi'ã voi nañambojehe'ái umi ñande gasto ñande rógapeguáre. Héẽ, anotapaitéta. Ha upéi? Ha ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ikatu ñasẽ. Ikatu ñaplanifika, ndéma redesidíta ñañepyrũ tuichavévagui térã reveha michĩvévagui. Upevarã jahechava'erã mávapa hepyvépe osẽta ñandéve. Pe ñambopukúvo hepyvétavagui ñañepyrũkuaa. Péro lo más importante Kata, anive edeve nereikotevẽiramo. Ni una deuda más epagapa mboyve. Anive edeve nereikotevẽiva rehe. Anive eguenohẽ akuóta puku, embyaty. Ha mba'éicha piko ambyatýta, apéna che rupytýva la che pláta. Ha edevérõ Kata, lo mismo nde ejeheka va'erã epaga hag̃ua. Upévare che ha'e ndéve ahorro ndaha'éi voi hembýva, sino emboyke pe reikotevẽtava hína rérape, ponóike edeve. Cierto, Carmen, apenáta nderehe, ha pe che kuóta rangue amboykemíta ág̃a asẽ vove kóagui. Covid 19-cha jepy'apy deveháre ikatu avei ñanembohasy, upévare ñañangarekova'erã ñande salud financiera rehe. Teko Porã te acompaña. Kóa ha'e mensaje omog̃uahẽva Ministerio de Desarrollo Social ha Fundación Capital.